Yeah, fáilte go dtí Páirc in Aibhistín de Staic John Ciarán Ciarraí ach go dtí hen John Ciarán floch agus Fátharta agus an dáireann seo Tráchtaire chéile Grúpa dó Babhta hín Ciarraí Somáile na Tiobraid agus an bháisteach tiisimin seo ó hartaire na híanachlog inniuh cé gur se an rórtan seo maidin chamá céadam. Éonús tá an dáireann gailch an Páirc Gháin gúil athúháin Tiobraid agus Ciarraí ball. Maidir le fudin Ciarraí well se le go siad sa an Páirc an Ciarán seo ní le náthú ón leidir na fógríomhar in na seachtainna. Sa gúil tá Mary Ellen Bulger an lína lán chúil le cai gan síomh dó Róisín Rahalé, si Deirdre Kearney an lán chúlaí agus Eilís Lynch is a cai gan síomh cead. Na le chúlaithe Aistín O'Connell cúig Imime Costello a lá buí le cai sé agus Aoife de Lean a cai gan síomh seacht. Lár na Páirce tá Anna Galvin agus in dhéanach le tá Mary O'Connell. An nína leathosach a Ciarraí an Ciarán seo níomh Carmody a caiith de, níomh ní chrathúil Chorcaíine in dahad slát agus Craobh Evans a caiith gansaí ifide dó dhéag. Agus lína lán tosach a Ciarraí an Ciarán seo Jayton Lucy a caiith trídeag, Daniel O'Leary an lán tosach ceardeag agus Captain na Fórne a caiith gansaí ifide cúdeag sinní Síofra ó Sé. Maidir le Tiobraid tá athúháin Tiobraid seachas an neiread na tagúrainn ar dús agus an neiread natá ar an gláir. Ní le bhíad dóigh Heather Spillane i gimirt agus tá háitsúd fáilte í dreifar sinní Lucy Spillane. Tiobraid mar sin, sa gúil Lauren Fitzpatrick. An lína lán chúil Tara Hoare a caiith dó, Maria Curley a caiith slí an lán chúlaí agus Imime Cronin a chas gansaí ifide cead. An leachchúlaithe caiith cúig be Kate Cashman, ifide sé Imime Buckley agus ifide seacht Sarah English. Lár na Páirce tá Captain na Fórne sinní Laura Morrissey agus sa dhéanach le siúd tá Nicole Shelley. Na le thosaí an Ciarán seo Eva O'Shea caiith gansaí ifide de, Lauren Cunningham a caiith gansaí ifide híineag agus inis a caiith gansaí ifide seachteag Lucy Spellman. Agus bhuilis go Lucy Spillane. Agus an líad lán thosach Eva O'Shea caiith de ifide trídeag Ciara English a caiith trídeag Imime Morrissey a ceardeag an lán tosach agus Christy Crotty Ryan i chríochtú sa líne sin a caiith gansaí ifide cúdeag. Agus tá bháisteach a clágarníil seo an Ciarán seo agus ní mór an na díide breanna bhuiir an glufach steach an milliún thuirteob mar tá an Ciarán go donna cé gúin 60 hall well beidir go sé cearú chuid lán in seo. Réiteúd an chlufa seo as cearlach sinna Jonathan Murphy agus siad a Grúpa dó agus ruúdi híon. Ó an na bhíon. Ciarraí ó an na bhíon casta an sin agus tá muid réanais le tús chuir leis an na glufa seo agus chamarrá éisgrá se gríomhar go maith maidin ní le po guithí an láth na huiir an rí ar fad tití ach go dtibhinn tá an bháisteach a titim a go trúm an seo freisin nach beidir go seans go méidir go nglánaite go dhéar mis an trúna go le dá cé breanú amach an seo go méidir nach darla sin go cheann pí sé réanús. Ciarraí tá sa maidin seo an Tiobraid Grúpa dó Babhta hín an mar chríochtann siad ar chóscór ní bheith an ambition an taidan mar cinál grúpaí atá so chríochtann siad ar faointe an tíomh má chríochtann siad ar a chóscór ach feicimuid cead a tharlas seo go dtí deire an chlufa.
Réadas an banisteúir atá ag tapedáran na David Power agus an banisteúir ag fadin Ciarraí am léana na Mark Páirc agus. Inis tá an réiteúr fear Ciarraí an muinsin agus a réití le tús a chuile se glúfaseán ar bes na himdúirí réití le gail am an cóirice ach tá tapedáran fósan an bhfuil cíháin hísa siad ar báid agus the kinds. Maidide leis drama tá Díana Líne Justin Murphy as Corca agus Catherine Murphy as limerick atá ar a tíhile. So sin tíúr go na Murphys céanna chu gíal ceachtar go bléich éile mar a hiigim Jonathan Murphy an réiteúr, Justin Murphy duine go na dramatar Díana Líne agus Catherine Murphy an duine sé Conor McCarthy as Corca an Craobh efigechatá inseo an trúna seo. Tippedáin an tógáil go dáitichaí agus an áitichaí ágáil ag Ciarraí le tamalín nuas. Réiteúr tús réití le tús a chuil leis an glufa seo agus tá bhfuil más méid gcuicheán agus ní mór anna tá se chúna go hepetáin sa géad le anseo. Réiteúr réití le tús a chuil leis le bhís chuileóirt ceart agus chuileganna réití agus seo chugann a breanúgúil chuileáine san áití cheartó bheith níor chuid aige caitisteach tús go leis a glufa agus feice mar géad tholalas. Ciarraí gáil le inionsaí ar a buinte buise. Lár na Páircin níor chuid builtir aisin Seacob go dtí níomh Carmody. Lár na Páirc gan na Galvin a rú an gaiisteach agus hálar a tíhhailin is tá an níomhní chráid ben chuir go líine. An pasta cuiúna go siúd Craobh Evans agus seo chugann Ciarraí ggéire an díorthaid eibbriúisteach le hí scóráil. Bháisteach tití me gúnaí. Céadúna siad leis i gáinse, well. Macha hain siad, písile. Aibhistín O'Connell. Trasna o Aibhistín O'Connell go dtí Anna Galvin. Anna Galvin is tíocht amach agus an níor chuid ag go siúd. Bhfuil tú trasna bhfuil bhaine lechacic. Cic mhór de steach sa spásan sin biste nuas ach sé fata bedáran í cáinseo. Cos an tóirín tíocht amach. Géireann díor chuid le bóganna go duine. Sí cáilteach up mar sin héin fáilte leis sé Ciarraí. Ciarraí gaibbrú na peile amachchan seo agus amachchan is go dtí níomhní chrathóid. I dteis go dtí Imre Costello. Imre Costello is de héad an stúl mór. Machar ís go dtí Anna Galvin. Siise go le réine. Cuirtú duine cín le pasta thuairt an pasta isteach sa gáineal an sinnéice agus níor chuid le Ciarraí ríist, níomh Carmody, bheanna hosa an tunsaí. Trasna go lár na Páircinis go níomh ní chráid. Níomh gimach an nún, pasta chuí ag siúd, beidir go seansa scóir an seo. Bhfuil tamach go dtí níomh Carmody. Sin go máirta bedárin dó agus bhfuil tú siaran is go dtí Aibhistín O'Connell. Steach sa spása chuirí na Aibhistín an díor chuid fan siad eisi go dtí sin anna gáil tíiste mar tá an chasin go má. Machan is go dtí Daniel O'Leary. Mach písile go dtí níomh Carmody. Trasna na Páirc le sin gic go dtí an bhean a lá bhean bhfuil idir seachtar í fut a lein. Í fut a lein trasna an seo hain siad. Beidir go níomh Carmody le scóir rial búilte ag níomh Carmody. An sé díreacht go ag níomh Carmody ar fóríl agus ní réon scóir a goin fós. Tí cymach a hólbáide le bedárin. Lauren Fitzpatrick. Cícín bheag búilte an sinnéice agus seo chugann imachad a ghfuil óganna go duine inis. Lon Holy. Ria Curley. Nash an seo go dtí Sarah English. Sarah English tuairt an feas an nún písa bheag gáilinn sin go dtí Emma Buckley. Siar an seo go dtí bheanú le bhíad seachtaí go Lucy Spillane. Agus seo chugann inis Lucy Spillane le taistil an pasta í Lucy Spillane. Trasna na Páirc hain sin is a gáinseo agus seo hína col Shelley. Shelley hallar a tíhfuil an Páircinis agus óganna go duine. Siad Aibhistín scór an lán tasach. Emma Morrissey. Iad sáinní ní siad nána go linéana ag go fóideach. Siar hain sin is a bell. Tá bedárin fós. Well, we should have had a unit see whether it takes the Mullar and the Páircinis agus Sarah English agus an Felike.
Séir English. Pasta ag séir an sin. Agus Ciarraí, Maria Curley, Staic sa spása chud in sin cáin nach tá sí cáilteach up agus seo go amach le Ciarraí ógan go duine agus an leacholaí láir teach amach ime castló burstbúilte faoin chéile agus tá an nimmert stoppaí ag an réitúd locht có leiseach an isteach. Láisteach fósa titim. Agus ben Ciarraí sínte ar a tal do gcónaí tá ben bedaring in the sea ga go leor bhfuil sí ar a glúne. Agus tá an réitúd hís an sin rá rud a cínteach stoilm gúil ben bedaring in an leannach de rá agus tugann si well tapach san bhfuil go bhánatá gortaí sin Daniel O'Leary. Tá Daniel cear go leor an díthir le Ciarraí agus seocha go diad. Daniel O'Leary leis bellinis má lá na Páirc. Peiste lethe, peasteach í trasna aici, bháisteach fósa titim. Tráim bhean lá Páirc Mary O'Connell, i leis go dtí níomh Carmody. Mach písa be go le hain sínis go dtí Daniel O'Leary, traslan seo. Hain si go dtí ben na Gaeltachta, níomh ní chrathúd. Níomh go leisteach a tríala sí pointe, níomh riala. Bhailte núna cén sin. Agus i leis an seo i rístig níomh ní chrathúd a tríala sí pointe seo, níomh riala. I leis na spás, ó go isteach a tramlan Tráchtaire Jayden Lucy an sin. Níomh chuid builte isteach ach dhé Ciarraí go fóil. Agus a go leisteach tá níomh Carmody, mach a hain sínis, Mar O'Connell. Mary O'Connell, trasna Mary O'Connell go dtí níomh Carmody, Staic sa spás, sean sa scór, builte go háir, bin é chéad scór go chlufa. Agus sé, agus a stoilm go bhí sífar sé go fuid in cáin. Tá sé an deachúd go dtíomh a dhéagcheall na réide ime castló in obair na gapal an sin a seocha go interpretáin amach leis sin ben. Sáin díonn seo, sinna ime Cronin, nó na hain si go dtí ime eile, ime Buckley. Seocha go Laura Morrisínis, captaín na fórneach, siar a hain siad, nó go dtí Maria Curley. Leis go dtí Cúlbáide. Cúlbáide go himar trastan seo go dtí Lucy's Belan. Belan na taistil, peasteach í ag Belan, isteach an sin go dtí Morrissey, siar a hain siad go bháin eile. Siar go dtí an Cúlbáide go bháin eile. Ní Laura Morrissey i ríist an Cúlbáide tíocht amach sin í Lauren Fitzpatrick an níor deice. Pesbogíisiil trasna gimme Cronin, siar go dtí an Cúlbáide i ríist. Cúlbáide a tús go Maria Curley. Agus Maria Curley go le nú. Peasteach í trasna seo ag ime Cronin. Hálan na siadatí bhfuil go fáil tá Laura Morrissey. Leis an seo go dtí ime Cronin. Cronin a túirt isteach sa spás an sin. Agus an díor inis ag Clara English. Siar go dtí ime Buckley. Ime Buckley achtar sí seo cáilteach up agus seocha go Ciarraí ar an Ionsaí agus Mary O'Connell go déana ar uha. Mary O'Connell le taistil tá pasa tá duine le pasa thuirt bé tite an níor uha tugann sin pasa steach tá seans beidir a chola béla cholaide ag Ciarraí Cole agus í Babhta a gáineal na hangaí agus an Babhta pasala útamála bhí i pedárain agus an cúil sin Babhta gáineal na hangaí in sin agus tá me cheapach bí bheanna bhid a hoch. Anna Galvin go fuid an puinte áí sin go cúil áí sin go Ciarraí. So mar sin, cúil agus cúlaín ag Ciarraí go éon scóirí interpretáin agus 8 nóméid anna sa bheith imí sa géad le an seo. Agus tá Ciarraí tíocht a ríis, Jayden Lucy leis a Peil, an peasteach íochtaí cáilteann sin ag ben charcóíach sí leis a ríis in seo bhfuil dín tá sí ag interpretáin. Seo chug an interpretáin i gaibrú na Peil amachchanis, iad faoi bhrú. Bhí mé bhfuil ní mór an glíán ach tá méid sin héin tá sé ag interpretáin sa géad le. Seo chug an interpretáin is mó lár na Páirc. Pesbog isteach sa spás, ní na hobicán sinna áil Bertas Ciarán tuí suas in sin ag níomh ní chrathúd ní hí níomh ach níomh bhfuil níomh Carmody.
Níomh Carmody agus an líorthúidenis ag a Lís Lynch. Bailte nún ar a tíhhaile is sé Daniel O'Leary. Siad a líorthúide aisin seo. Agus Cortú duna cín le spás, isteach sa spás. Bhfuil seans a scór, sí chun rád an sin. Níl a dead a réitead. Mach a hainse go dtí níomh Chraobh. Níomh Chraobh tras na Páirc go dtí Aibhistín O'Connell. Aibhistín O'Connell cead í na síte go dtí líorthúide go dtí Ífa de Lein, bhfuilte Ífa de Lein isteach sa spás in sin agus seocha an Daniel O'Leary ach tá sí sáinní an sin ach tá líorthúide go fáil. Seans a chúla le! Tí gní me go gólbáide. Bhfuil sin pola agus tháinig sí ar ais agus déidir is a gólbáide hippetáran lá Réal Fitzpatrick an líorthúide áil. Well, hit sí isteach in a gól na bachla in harírin agus a mór an faoi. Má bhfuil an líorthúide an Cuillim, agus seocha go hippetáran is géar an líorthúide a thuirteach as an dáinséir ach tá faoi bhrú dámanta. Ach aní lehop í thuirteach pí a réanús a taiste lehobanis an líorthúide an seoige leacholaí láir imime Buckley. Pass ó imime Buckley nún ar a tíhhailinis go dtí tar a thóir, tar a taistil, tugann sí an líorthúide isteach an sin fáilte ó cáiltíí isteach agus amach le Ciarraí éidir fré ansa. Ní Chraobh a bol an líorthúide an sin lena bro go dtí Mary O'Connell. Mary O'Connell a ghilisteach, bhfuil éana le stoppa tá sí éici go fóil tugann sin pass ó an sin seansa scór beidir. Amach aríos go dtí an lántasach bhfuilte go háir isteach agus cólín eile an sin ag Daniel O'Leary agus tá hína dó a chláir na scór ag Ciarraí go éon scór ag tippedáir fós agus déanú méid go léamh caite in sin. Caite in sin agus sí cumach le bóla. Í bhfuilte hana héin. Agus seocha go tippedáir is cínte a béon dul an cín cartaíon. Siar go dtíon cúlbáidú. Dtíon cúlbáidú mád amach éidir le sin í ran chuntarteach an áiríre agus seocha go ina siad. A logan go duine. Ach Ciarraí chun brú dámanta ar Fátharta agus cínte ar bun líorthúide thuirteach as na cúl. Tras na hain siad leis gáinse í fáilte sé gimime Crónan. Crónan na dúirt na Peil an bheanatá riocht sinní. Kate Cashman a bullesteach a charíis de stéin sin tá lán cholaí. Tá lán cholaí stéin sin ag Ciarraí agus seocha go amach le Ciarraí ó rinne go duine ríist. Deirdre Carney bhfuil amach sin sní lán cholaí. Tá thugann Ciarraí ar an Ionsaí. Goite go dtíon dína cearcha 2 méadar, soas go dtí Anna Galvin, cice isteach sa spásan sin, chuile na tro Daniel O'Leary. Daniel up go soasan sin. Beidir go seansa go héana scór eile, bhfuilte amach a cin seo. Beidir istéir a lína tíomhéidir déag, ach siad munis siad stú a beag, agus í ag níomh Carmody, isteach sa spása chuilinn sí an cáin sin, bhfuil seansa scór, bhfuilte isteach agus í bhfuilte heidir rastlán cólín eile ag Ciarraí agus tá sé dína scris ar fad in seo sa géad anna mé déag a gunchlufa seo. Ífa de Lein is dóile mo fuil an puinte áí sin. Sí cumach le bóla ag Lárann Fitzpatrick. An sí amach fada ach ní ránach banna Ciarraí agus sí Aibhistín O'Connell. Scartach ag leanna, Aibhistín a bolanún go dtí fan níomh Carmody. Níomh Carmody leis an bell. Bhfuilte trastan seo go dtí me Costello. Ar eis sé ríist in seo. Seach sa spásan seo beag bhfuil seansa chóla le dáir na heidir draslan an sin agus an lántasach seo Daniel O'Leary. Soil am foiil an puinte sin chomá. Agus mar me le se ná deachid ifle chuí chéanaar in go bíon amach. A chamuid fánach leis go bheicimuid. Soil am puinte deire sin go beidir go bí sifr ó sé fuirí. Agus seocha go dtí cumach a ríist. Bhfuilte amach go láir na Páircinn seo ag Lárann Fitzpatrick. Seo tippedáir í tíochtan is. An líorthúideann seo ag séir English agus í taiste le go go ní lína cearra gúil, pass isteach an sin agus iste agus an líorthúide citá. I bh sé ghil isteach tá cínte ghil ar na cosantóirí, líorthúide tíomhhacht a go dtí leis
Sarah English. Mach a hinchit in Ciarraí, the mach go Lorna Páirc, mach go Lorna Páirc. But the Ashin Jacob, some long tossachin, mMRC. mMRC marketi Lauren Cunningham at Tráchtaire. He didn't get any pass the hurt, but your tiny Ciarraí. Can you buggy shall start the Spórt and chin? I hope she shall call ticket. She get in the Ciarraí too, the style will shall I and dear her to have an art. So I think I've been in the shop. Net Ciarraí in the Gadier. Near her cut an article, Kayaka Samach near her. Well, Ciarraí are in a good in the east. Kikamacha Joy Ciarraí. Kicks here. Kicks here, Jacob. Long holy Tiobraid Belch, need there to Ciarraí. Kick starts the Spórt and chin, and the fast mighty la he focus to us. The she picking so like Daniel O'Leary. Daniel O'Leary, a mach, listen, Bell. There to Ciarraí, Hussin Johnsy, and one the Lorna Páirc. All of the tea well in it, Steve Carmody noon. Agus be Anna Galvin, noon, snall, the hinchit, Neve Carmody in the Bell. Past Trastan Chuck, it's there to Ciarraí. There to Ciarraí, when it passed the gig there to the top. I'm going to go in it. Anna Galvin. A bull of noon and chuck. Agus. Ifut the land. What's it Ashin Show? Galvin. Noon piece of bagullet. Bull to go hard. Can't more meal to hard. On conscience, so I'm going to move it. Agus top. At 4 real. The whole con audition. Martian. Hogna met Gullia Katze. Ciarraí and he in the cad. So put Árann in. Nods. Go for you. Chickamach. With one a little bullock. Lauren Fitzpatrick. I thought Warcol and Dina Fad. Oh, Tráchtaire man she fought to Ashin Show. Ciarraí with one a Lucas and passage that's the Spórt. Interact Passal. Lucas in your hoodin is still Jayton Lucy. Just as Spórt hood in Neve Carmody passing to have Fado can on the Fátharta. She had a drasland cooling in Show Ciarraí. So it's in the Skris in the idea is Hackapata in Nimmert. Fado Hussa Uncle for Shogus Prince all in your father and being Van Lord Páirc so them Mary O'Connell for no better the Holy Law, she Holy Law, Emma Costello for them Prince audition. Lauren Fitzpatrick reached, he had a gloch. What did he pass a horse? I should saw you go more. She will to make a structure. He fought to Ashin Show. Give Carmody. Carmody just a spot to mail the hole. Will chance a hole. Let us mail the hole. Touch chance a hole. Like I see, bought it. I go in the hangar. You can say B and Lawn Tussach Daniel. Oh, Leary B. Can you mess with her? Well, in I did it. Thought you that in the Skris cart and Joe Ed. In the Skris cart, the Stoilum got major could be Craobh Evans. Before them cool audition. Well, tá gáilí chuir de stinis tína ceann. Agus tá se chugann si cemach bhuiid amháin uile. Tá dóibh cúig. Éon chúlín déag go na fórne. Dóibh cúig. Ag Ciarraí agus si cemach builte. Ciarraí tíocht ar éist. So fucking Ciarraí in the west with some coolchin, Thompson like she for a shade. She's for the cool, Dara cool, go Ciarraí. Agus seo chugann ríistead. An níor Jacob, an ghuine go duine. Trastan na Páirc bhuiid 1-0. Get íon sin a gáin se meastó. Dó cúig in scóra be. Leis na Spórt a hain siad. Steach sa Spórt bhuiid 1-0. Get íon sin a gáin se meastó. Is hin sin tá Jayton Lucy. A macha hain sí leis a bell. Neve Carmody. Carmody a bulla go dtí Róisín Rahalaí. Machan is go dtí Jayton Lucy, mach piece of bagale. So chugann Olinion Sírístead.
Beidir go chance scór eile go ceall mór ardal le builteisteach a cansin I héin had it rasnan agus cúlín eile ag na Ciarraí agus an puinte sin ag Jayden Lucy stoil. Mar derme an Jackar ifle chi dáir an íon amach go tífin. Tí amach builte. Alder tí halgan fáilcinis, buite sér go tín cúl bád ríist, Lauren Fitzpatrick. Lauren Fitzpatrick dhéireíocht amach sin belt a go tín pass amach go tí Nicole Shelley. Pass trastal na páircin seo go tí Lucy Spillane. Lucy a taiste lethe, dhéir deicegus. Graban sí bantíú go mí leach, díle generator sí cáilte acab chola an istimol go chéile kick Ciarraí. Dhéir na le héin go Páirc, Bertas Ciarraí sínte, cóileis a tastal go hopsúd. Tá Páirc head a bheith sleann. Sí for séocht a sí cear go leor. Tá sé sin na sí agus an bheanna Livián. No, Aisling O'Connor. Kick sér ag Ciarraí. Sí for sé fuair a cúla ball a hógaí. Tras na chuirn sin cáin. Agus seo chugan iad a tí hall gan Páircinis. The taistil. Imreí chaláte go na ríide. Óisteach fósa timin seo. Mach go láir na Páirc hain séidir sé gáinse go dtí Anna Galvin. Galvin trastal na Páircinis go dtí Aisling O'Connell. Aisling Shear. Pass mór ítach ar fád trastal na Páirc in seo. Agus I puci suas bí níomhníoch rathúil. I go titiste fáil bhfuil fáildín ar níl seans a scór eile. Tá mór mínta chár, tá sé sinna héanán agus sinna anna cholín ar fád in sin ag na Ciarraí. Déidir siad a sin harcín ar fád agus sin bheanna bhfuil ifid I tríide gur a fuid an puinte sin Jayden Lucy. Si amach builte. Fáitin seo. Ag Gimma Cronin, siar go tín cúl bád, tá bedáran I dína go leoró sin in tróna seo. Dó seacht, sí cholín déag, nó méid agus fi caite. Hestoch scór ar bedáran agus hestoch scór go géirbhab. A líor ho Jacob. A loganna go dirinis a ched sáiní mó lár na Páircin sin. Pesbagus teach sa spás a seo, mó sí seo mach ar a tíb lína, I mín si go bhean chun de bedáran agus kick tíb lína go Ciarraí tá tócaí go scipaí. So Ciarraí a taistil a ríist, a rinne go duine, go dtí seos far go mór an ar an éad. Trastan seo, agus I gníomh ní chrathúd. Trastan na Páirc ríist a hain sníomh leis an bell, agus tugann si go dtí níomh alí, níomh carmadí. Le fa níomh ní chrathúd I leis an fell, agus tá sí éice. Agus tugann si pass an nún an sin a tá cáin gote bhil níl, tá sí éibní mar ceach go leor Jayden Lucy leis an bell. Níor tugaí Jayden isteach an sin an lán tasach iste, tá sí gníomh éice, hit sí bhthab pucí sós aice, sin Daniel O'Leary. Bhil amach aice, a chóirsáil na Peile, amach hain séidir sé gáin sin go dtí níomh carmadí go dtí níomh eile, níomh ní chrathúd. Níomh ní chrathúd a taiste lethe. Sí sin cáilte ag carmadí if sí eisí slí. Se chugan iad a rinne go duine. Si an scóir eile, well, si tá bedáran tá úl cóir na gríthe ach si Ciarraí tá mór ardal isteach, tá cáin sin stoilm an chomá céanna, agus tá an tochtú cúlín in sin ag Ciarraí agus sin leachol I láir I bhfuil cáin sin imime cascló. Mar sin, agus bagdach tína méid agus fi caite ein, tá dó hochta Ciarraí agus go déon scór ag tá bedáran go fóil. Gwyl fe her af ein tíbach ar fad. De bedáran agus an cúl báide, smúl díorthir tá fecinn cúl báide na ag éine le goim bearí hi bedáran, agus seochagan tá bedáran I ggéir hiocht amach leis an díorthid. An chóirigh tá bedáran I méid atánde, ní mór an ánde. Imre Cronin sáinín sin, Ciarraí go dtíon cúl báide, le tá mó heilár na Páircinis. Má cháilinn sin díorthid be sé de dribble ceart man léine sa gól, ach tá sí pucí sos ag tar a hór. Trastan seo go dtí Cronin.
Cronin, Staic sa spás a haintí. Tá ní an deasastin, lán tasachil na tro, marasi. Tá sí a gimme. Berta cwpan sin, bwla fi chéile, ach tá berta Ciarraí bhíon. Ní chuid bwlte machchan sin, Tráchtaire, ní éini léini fa cosós, lá fyd y tala, ag ban hypedarin, cic sir go Ciarraí go seach agin Ciarraí rís a ghaile rionsi, agus Aibhistín O'Connell. Aibhistín O'Connell a bwla sir, Mary O'Connell. As na gael, Mary O'Connell. Tras na Mary O'Connell yn siog, gwydi, Níomh Carmody. Níomh Carmody a tastal. Níomh hwyd go fod, sir gwydi Róisín Rahali. Róisín Rahali nún a hain Róisín a sigáin siog, gwydi Ibe Costello. Ibe Costello, sir gwydi Aoife Delan, leis gwydi Ibe Costello. Nún ar y tí wela go fáil cynnes y bu Níomh Ráhúid a thain sin. Agus siad ar union si go fáil. Siad Lucy, Staic sa spás. Daniel O'Leary. Siar an siog gotí Róisín Rahali. Róisín a fáil na Peile reis. Tréil sí puinte, bwlte go hardaice a thain canchin gotí Ed Fóríl. So, an na scór agus chugnú med i maintain agus le ama. Dó a hocht, siad a chúlín déag. No éon scór ag typedar yn ffos. Si cymach le bwlyg. Lauren Fitzpatrick. Ta si bwyltig Lauren ta dynta gyma hir yn sin ag ban hypedar yn ygys ffal dynta arag sin i Imma Cronin yn stoilum. Ta ffal dynta ar ta cic sir amach ac I tog gieg gyd Imma Buckley. Imma Buckley, Staic sa spás yn sio. O, ta si cael ti wedi wan ile acab agus I ffaith eis yn sio e Ciarraí, Níomh Carmody, Ní hwyd si Froché, captain na fórne. Siar yn sio gyti Aoife Delan, nún trasna. Beth gwyl chance sgôr al yn sio, Aoife Delan, ach tan ní hwyd si Froché inis. Si Froché dyn na balach Staic, wel dyn eich lein pas hwyd, hwyd si'n pas, ta chance sgôr al, bwylte go hard, gech I wyl e canchin, had e trastan, an y gadfan lys y ganchin, agus pwynt hele eig Ciarraí. Go yn y inis, sgwn sgôr a by. Dol yn rhywswl ag ein yn y lysio, agus fecym y bran o mach yn y cric, sedwyn gwyl tylu wasti ar y balach yr eist. Agus, beth yw'n siarad miliach lwffo, hif y bydd narin ar un, cyntio'r bein dalt yn cyn yna. Can siarad bwylt amach golor na Páirc, Ciarraí chatan, Aibhistín O'Connell. Aibhistín O'Connell, ygyn si'n lir hwyd yn sin, gyda Mary O'Connell. Ciarraí rist, al edrych yn si. Trasna yn sio hain siad. Niart amach up. Aibhistín O'Connell is yn belinis. Aibhistín O'Connell. Staic sa spás, ach ni hi'n pas a sar sa dawni, mar ta yn lir hwyd grwtyn eisiau typedari. Bwy fi ola hwb sgôr a fi liawn am o stoilum, ach ni chyd yn ein dol yn cyn. Yn lir hwyd yn y siacop gacwlior, agos adfo sé. Nún ar y ti wela go fáil cynnes. Fi Sarah English dan, toch is hier een chinekje. Gosjen die Ciarraí go ma, wel gaan hier een kop. She package is O'Shea, Staic sa spás yn sio, ach yn tansyn imi, go van hypedarin, go tamach, en een line cool is stoilum, agus Fóríl. Sin mar ta. Anu me go leiter met een agus leam, go heffigiúl. Zijn we aan het stoel score, Domhnaigh, is go een score ik hypedarin. Een Rísin. A láid zúnis. Gháil go hypedarin is stoilum. Sa geit leir innas. Ciarraí Mary Ellen Bolger yn cúlbáide tá Ciarraí pasínta chanún ar y tíháil go fád. Lís Lynch. Siar hain siar is ganchin. Lís ríist. Gháin go duine gur an líor hwyd eibrew mach. Leachol I láid Imma Costello. Imma leis an bell. Imma leis an bell agus tugad siad sí Froché fan si héin ar eisi. Agus seach gan iad ágan agad duine gaibdún Peile sos a Páirc. Hálan sin is tá Níomh Carmody. Staic sa spás ains Níomh leis an líorhuid sin bí Aoife Delan atán. Na Staic gotí Daniel O'Leary. Daniel O'Leary siar mach a hain sin leis a gán áí sin. Agus fanad siad a gcónaí gúi sé 10 scór ala.
Pasta í Árann seo, Costlo, I Ascotí, Carmody, Níomh, go éon defid. Beann sí suas go bheith sí bhfuil éanaar a thíochtaiste, agus níl. Agus tá níomh I Árann seo le sífar sé. Óganna go duine, Níomh ní chrathúd. Níomh a taistil inis, Níomh a deice. Tugann sin passan seo, agus seocha gan inis, Níomh Carmody go listeach sin, sa scóraigh Níomh go hard, casan na cáinsin, Fóraí agus fanan an scór Domhnaigh an Áideannaí. Núméid atá fanta dimutéin agus le áma mar go bhfuil núméid brise le chu leis, feicimid. So an bhean na smú bhfuil líorthóid feicíocha agus cícailte Ciarraí Árann Fitzpatrick agus ceanna le builte amachchan seice go dtí Lucy Spillane. Tá Lucy siar leis a bell. Siar an sin go dtí Laura Morrissey captaí na fórne. Bud amháin eile siar go dtí an cúlbáile. Ceadar sin í na bell na man, níl bell na bhar. Nis Tiobraid bud ála scóir le áma go dtí nach tí mór an áma fanta Jacob mar go bhfuil couple no bheith bris leis, beag mar cháin no bheith bris an agus seochagan Lucy Spillane go Tiobraid Árann. Ach tá Lucy a heimar siar an seo go dtí an Macronin, go leor feici go seofarsin. Agus í Clara English. Tras na pád go hains Clara leis a gáinsin, bertas Tiobraid Árann Hálan. Agus níorthóid builte isteach sa spásan sin, an lántasachan sin leis an bell, ú seansaice. Máin sí deisiacha, builte go hard ag lántasach, ceithre bhfuil I cáinsin, agus cléide núna cléid tá chéad scór ag Tiobraid Árann agus muidiriste in ná brise. Ná de híon na Domhnaigh. Agus an lántasach ime Morrissey a fuid an pointe sin ób an lántasach. Sead ín chéad cí amach cléide núna cléid ag Mary Ellen Bolger. Is eiste go leor an talú tá sí le í thógeal. I go minic extra sin. Bhfuil amach go láir na Páirc. Seocha gan Tiobraid Árann I ríist. Bhfuil áilthop scóir eile sála séidir an neadóig le áma. I builte tras an seoinis agus scoil na tro Ciarraí English. Ciarraí English I ggéir go dtí tíana steach sa spás go dtí bhean bhfuil ifid I ceithreacha I Macronin nach bhí an pass roiada, pass go amach Fóraí agus cic amach a bheith an uair amháin eile go Mary Ellen Bolger. Bhain í uair amháin eile sé an darthúil sa glufa bhfuil sé tíntacha. Agus ní bhéon cic amach éanice mar tá le áma sétí agus fógraí an réiteoir Ciarraí a sábhín só. Bá chúl agus ní gúlín an cupsúd na chúlín amháin atá ag na cuairteirí Tiobraid Árann agus críbna go méid Ciarraí gimmert le gcuí sa dáile má láidín nó ardín an rísin ach go dtí seo í réí sa géad le Tiobraid Árann cégur beganín. Ach is a seolta Ciarraí táí ag le áma scóir le áma Ciarraí Domhnaigh Tiobraid Árann ná de hín. Ben moet je reis gooien en daar ja. Níomh Carmody isteach sa spás seansa scór builte go hard a bin é chéad scór go chlufa agus sé agus is stoilm go bhí sífar sé. Beirtite an líoráid watha tugann sin pass isteach a seans beidir a chola béla cholaide ag Ciarraí Cole agus í Babhta a gáineal na hangaí agus anhíon pass bhain sin seansa scór beidir. Macharíis go dtí an lántasach builte go hard isteach agus cólín eile an sin ag Daniel O'Leary seo ag Níomh Carmody. Carmody isteach sa spás a méla chóil bhfuil seansa chóil leidiriste méla chóil tá seansa chóil agus í Babhta a gáineal na hangaí agus sé Tiobraid Árann tá bhfuil cóir na gcíthe ach sé Ciarraí tá mór ard eileisteach tá an cáinsin stoilm an chomá céanna bhfuil seansa cid máin sí deisiacha builte go hard ag lántasach ceithre bhfuil cáinsin agus cléide núna cléid tá chéad scór ag Tiobraid Árann agus muidir
Craobh Peil TG card. Sin siad na man. Grúpa dó Babhta hín agus Ciarraí go mórchan cín ag le áma. Domhnaigh in a náide hín agus sin chead a chúlín dé glán atrop. Tá bháisteach lealanta. Góil dára le rípa gan í ardaí seachas mar bhí agus feice muid ní orga hepatárin bhudachint eisteach a dhéana le an clufa se thuirte sa tinne. Feice muid cead a thárlas. An réitú a fannach go bhéon fáic glánta agus na heficí agus na tréálaí á chaintíí bh fágáil na Páirce. Ciarraí inis tús sa dára le agus Richard má bean go gúil chu hort ceart Jonathan Murphy scarlach sin Richard líorthid caiiteach tús go leis dára le agus Ciarraí fáil na Peil ríist ran dá Páirce. Evan Gavlin isteach cámar áda isteach sa Spás biste nuas in éidir le habí lán chúlaí hir an sin Maria Curley fáildíontar a kick sí amach a bhíán go hebedáid. Bhfuil á le lein ansaí an Richard ará cafarí hógeal ríist agus tuchttar a líorthid eis go Lauren Fitzpatrick. Lauren Fitzpatrick pass do cíice fáit dí eis ríistí go sé dí héana go amach idir solo I go teach ar a D bug go teach ar a D mór pass do í bhuilin líorthid an réiteúir dan se go bheith teach a líorthid ag pedár an íra agus tá líorthid trí siar go dtín cúlbáid Lauren Fitzpatrick a ríist. Substitutions on the Tiobraid team. Number 21, Angela McGuigan, replaces number 9, Nicole Shelley. Tá Nicole Shelley imi mar daire tú in sin agus tá Angela McGuigan peisteach. Replaces number 10, Eva O'Shea. Tá Eva O'Shea imi chama agus Evan in Idiag Eva Ryan is still a hard tube. Anna Carey replaces number 15, Tá Clara English imi agus tá Anna Carey is still. Seachán an átat arhuileán. Replaces number 6, Emma Buckley. Sin arhuig go leor dínta ag Ciarraí tapadár an dára leabhfuil heasta bh brúda hí tíana tá líorthid ag go mó lár na Páircinne sé réanús. Cead sé daon le seo. Teach go níad a gáil Dhear lein an sí builte nóna sin ag Angela McGuigan. Ba gan ní sár bh hobbig tú sa dára lein seo. Lágan go duine. Mar tú scór. Scóran í testa go géras go dóiti bh hobbig. Slukí sós an sin an pass do í nóna sin. Í cáil teach agus seach go deach le Ciarraí. Seachúil fáil an sin ach níos gúileann a réiteúla sem an taiste go seach go níad. Tippedáin i gaibbrú níos crucht is a dára le feice romig tú a dára le ach tá líorthid eis ríist le Ciarraí agus siad a gáil rinionsaí. Seach go níad tras na Páircinn seo hain siad go tí níomh Carmartí. Nus sí ag Craobh Evans steach sa Spás a chun Craobh Evans a líorthid go tí Daniel O'Leary. Daniel leis an bell, búilte siar Daniel go tí Emma Cost ar níomhní Craobh. Níomhní Craobh i eisinis agus Emma Cost leis an bell. Núna a tíhile chun siad an cáin go tí Anna Galvin a bhla machbí sa bagaile. Agus seo go níad a trasla go dtíine cholí láid Emma Cost le. Nó Aibhistín O'Connell. I eisinis go tí níomhní Craobh. Níomh a taiste lethe, níomh a deice go fóil. Tugann sin passan seo go siafra sé, teach sa lár an seo. Núna le go beanna tá háil le héin gan deorí an naice lethe, eisisin seo inis go dtí Gavin a gáil isteach a mé le chóil, bhfuil seansa ce scóir builte Gavin na dána builte head drastána agus chéad chólín go dára le hééis trí núméid agus trícha second ag Ciarraí agus an bhar na méidí. Dóide an aithnáide híon. Lauren Fitzpatrick, what do you want to Tá go leor Peile. Bhfuil seo.
You heard Bulta Machan Choike, Bulta Gasaki, Kate Cashman. Cashman Gary Lamach. You heard the P. Cashman, Shohogan Tipidar, and Yamaho, and a good dinner, Malona Páirc, Captain the Foreigner, Laura Morrissey. Laura Morrissey, her Ciarrainish, Kitty. While Emma Morrissey, we are not thought. You heard all the Wellinish, because Emma Cronin, and Welcome Keen. She's a spouse, and you heard the spouse, could you in lawn tosser. Morrissey, the Chabelle. Macha Heinchi, die Morrissey wie an, she tonish on was a past the Eke, past Trasta, the Páirc Choinish. First spectacular immers Hepidar in the score in the Tráchtaire. She's a spouse, get her on the throw. Pucky was a band through Ciarán, the next Hepidar, and you heard Pucky was a Hepidar in the east, kick past the Machanchin with the Maria Curley. No, the Heinchi the Theologian Fátharta. We all hope score last shot. Still goed, we all cool. Dat niet ontje dan cool de Grieken, maar dat een werkelijk geteen is getraind. Dat zag ook in de betalen in de linie zien wat de wonen ligt. Dan zijn ze leefjes dus zoals. Dat dan hier voor de race lopen. Dat je het mag. Alle die cool. Agus ervoor. Zo door de zand de Sinti. Kijk maar we zo aan. Mary Ellen Bulger. Cool body Ciarraí. As Gael in Yearhood. Untala Willinchi, come on for Shani, Bistin wasn't shot. What's an Ashik to Petar in Yaffa? Agassi Fati Ashen, Shinnig, Lauren Cunningham. Just a spot, chance to score, you have a cool body shot. She titi and goal body, Nilani Heap Lockham. Agas and past the Creek noon, the Roshin Rally. The Petar in the Ciarraí, Tim Costlow. And pass the Machan Chug, the Fudelan. Or when a good dinner, go shock on Eilish Lynch. Eilish Lynch trust the Fonchi Dashi. You must talk when a good dinner, noon trust in the Páirc. All of the Welligan Ford, Nicholas Shaston. I was lost for Ciarraí in with the Hinched, Edinionsi. Kick your stacks of spas can on the hot of the Ramel hole. Will a cool body still Neil after she Aberdeen to chin. Egg Maria Curley. I was a Nedal of a near the Lanamarta kicks the Markham. Ik zie het aan, go hepetaren, en talen hebben chin naar die dacht aan. En dan ook Schientje, go skirty, koolhuisje tassen wat. Geen nummer gelijkheid. Zo daar ja, doodje ik Ciarraí, na de heen ik hepetaren. Koolhuisje gaan aan hepetaren en gaan we even door Tara Hoor, dus ik maak le bolle Lauren Fitzpatrick. Dat is gelukkig een kaart. Dan weet je dus knieën de staren. Dat geloof ik kaarten is. Ik zag ook een. Zit ook al wat daar een tikje willen. Ze wil ze transleren kan aan de grondwet. Want Ciarraí tint het Ciar. Tien op de grondwet zeggen ze maar dat Ciarraí gedaan vroeger op. Dan hier wordt ook op machine heen. All of the Welligan Ford, Ciarraí is gold board. Agus in Ciarraí hecht macht Lucy's Spillane, past the Kimacha Kinchin, the Tara Hoare, with Jess and all and shot, a Hunchi, and John Audi Shinish, Agus sich the Machles, the William, the Eva Hogan. Agus in Angela McQuigg in the Chabelle. The Bedar in the Goshen to what you saw, Sadaria, he then scored for the full second. Sadaria, it's born over after. Zeer English is in Bell. Zeer English. Macha Zeer English. G'di Lauren Cunningham. Trust in the podcast Lauren Cunningham. G'di Maria Curley. G'di Lantasach. Kicking Vugs. Pestbook Dasser. That's the spouse. The spouse and Josh. I'm going to put Árann in it. Will chance to score a cup. And you have called a cup. We don't want to look at Shock again. Well, not. She grew to that shake here. You don't want to chance to score. But it's a hard. Agus Cooley on the jazz. And she egg. To put Árann. Finish election. Goma. Agus on pointation for the Christy Crotty Ryan style. Unfortunately, Arruela in the Ciarraí. The Ciarraí to start pertinent. Agus it's to start. Even the Hochtier. She Rachel Dwyer. Agus even the fee he and Leah Boyle. Leah Boyle on the Ciarraí team. Number 18,
Rachel Dwyer, places number 2, Roisin Rahali. Roisin Rahali me, agus tá Aisling O'Connell héine me. Number 21, Leah Boyle, places number 5, Ashley O'Connell. Sin dáú tá gíon na cíimnú hiocht amach an seo na Ciarraí. Ticeach le bula ag cúlbáid Ciarraí, Mary Ellen Bulger, Mark Lorna Páirc thugann sí agus tugann sí pas glóigh Mary O'Connell. Seo chugann Ciarraí ar inionsaí ach tá sé do mthó Lorna Páirc, éimní tí Ciarraí agus í fáitin is ag níomh rathúd Carcaíine. Níomh taistil, pas tucaíice á captín, trastan seo go dtí Ífa de Lean. Ífa de Lean a ghilisteach, pas tucaíag Ífa de Lean isteach sin go dtí Craobh Evans. Craobh Evans ar eis siúd bháin eile fan sí héanaí an immert ar fádan seo an pas isteach go dtí an lán tosach ar eis an seonis go dtí Leacholaí Láid, Ciarraí go dtí Daniel O'Leary. Fó Daniel O'Leary agus Kixír isteachta an go Ciarraí, Daniel O'Leary ar a tála Kixír. Tá mé hepa go bí Daniel O'Leary bhí annach. Tá Kixír ar inus in seo ag Ciarraí agus seans in seo ag a gaptín Síofra ó sé an pointe seo chu réad Draslan agus an bharna I bhéadú go dtí náite go sé le am. Síofra sé búilte Síofra búilte go háda ce bhúil sí sin chuna múice ní dóil am gohfuil níl ar Draslan cúlín atá agus inis dó dóí agus dóilm an é náide dó, na beidir dó híine go bheitá. Well, dó híine se, náide dó, na dó híine. Trepedárin, ggéireann í chuid ébriúach, Lauren Fitzpatrick. Mach an seo, ein siad lethe, nach tá burtas Ciarraí, túras Ciarraí an, an díor chuid mar sin héin chuine trepedárin, jóid I bháin eile. Iad a ggéir eile inionsaí, agus go leor scóraní tastal bhobach. Níl bhdí ébriúach rohharop, tá díor chuid ar eis mar sin héin an seo le Kate Cashman. Ciarán's Kate Cashman I rís go dtí an cúlbáide. Agus a cúlbáide, Lauren Fitzpatrick, mar deir me ar báil, sé dí me an smúil an felfeicíice an seán tróna seo. Tá díor chuid ag go fóleo, tá sí gan tuirtin seo, ach beidir go néibir sé amach ceach go leor. Ní éibrín fós tá sé éibríach ceach go leorop. Agus in díor chuid ag trepedárin I taistil in seo, agus ag Sarah English. Sarah, tugann Sarah an pas trasna in sin, ag banna da has a lát Lauren fan an lán tosach am marsaí in díor chuid. Ar eis an seonis, a bhfuil seans beidir a scór, bhfuilte go donna agus ar fóríl ag Anna Carey agus fan an scór, dó híineag in náide dó agus bag nach ránú mé dé caite san dáir lean seo. Ticeach bhuiid bháin eile mar sin gon chóilbáide Ciarraí, Mary Ellen Bulger, bag an níos grathí sa dáir lean ná mar bhí sa géad le. Pas anna glóite búilteach an sin ag go dtí Ífa de Lean. Agus seo chugann Ciarraí, anna chompórteach ar a béile chu lumanachab, Ífa de Lean, Ciarán's Ífa de Lean go dtí Mary O'Connell, agus Mary O'Connell a bula go dtí Emma Costello. Emma Costello a taistil, tugann sí pas mór áard isteach an seo, bristin nuas cé afas a gan seo burtagal na treo, Síofra an lán tosach atá, an lán tosach Ciarraí an seo, Daniel O'Leary, mach a hain seile sé gan sin, bhfuilte go háard má tá sí an be sí ionach bhfuil sí castasteach íbiste stoilm go bhfuil ard cholín ag Jayton Lucy an sin ard cholín a fada cholín is fearr a bhí an nimhtá tupanáirne agus sí fórí lech níra brenn bhfuil seoid sí an head I Draslan mar sin gar na médaí dóiag in náide dó. Hálar híhfuil na páircinis tá Trepedárin I ggéir a cinn de hacrú suas. Cic mór isteach sa spás, cé iofasí. I fáitiste ag imreoir trepedárin, bhfuilinn sí trasna in seoí. Pas eile isteach sa spás. Pas bag deas isteach sa spás, bertagal I drón na Peil. Beannagal siar an lán cholaí tá ag Ciarraí, fáildín ar a lán cholaí agus Deirdre Carney ar a tála. Ní chuid bhfuilteach éna ce go seo chugann Ciarraí gáil ar inionsaí ríist. Siar go dtí Deirdre Carney, Carney leis a Peil, siar pís a bag eile hain sí leis a gáin sin nuas go dtí Mary O'Connell le Lár na Páirc. Ciarraí anna staidir ar chuid a Peil, I reis an seo níomhní chrathúd. Níomhní chrathúd ticíomh agus isteach sa spás, anna feasca teo fáilte reis isteann sin
Again, man will live in a hochty go Rachel Dwyer. Ní chrathúid tíocht in sé ríist. Tú nó le tí bhfuil go fáid. Ciarraí a sábhín só, leis go dtí níomh ní chrathúid, ní chuid tíomhach chuid tíir eiseice. Ní sáinní fí láthir réanús. Fáiltín tar, leanan sí héanaar, ní chuid eice, ce dtíana sí. Pas amach an seo, thugann sí amach go tí Rachel Dwyer. Agus seo chugann. Ciarraí go leinIonsaí bhfuil bháin leis teach sa spás aon sé gáin sean sa scór lena dána bhfuilte go háda ífit a lein cúlína le ag Ciarraí agus fágann sin is go bhfuil 7 gúlín déag go duna fórne. Dóid sí déag go Ciarraí náide dó ag Tiobraid ní chuid bhfuil amach an seo agus Tiobraid go leinIonsaí. Scóran í testa le dhéarmhab se í chugann an blántasach i mBan tá mo lár na Páirc. I méid tala fáildín teirime tíigh go Tiobraid iad arIonsaí ba bhráile hab cúil beidir gúil seanta chúlí ná tá sí builte go duna agus ar fóríil I nimar chu defid ar fad agus sin mar atá. Cearrúid a caite, cearrúid a fanta, Ciarraí in malach stoilm dóid síide go náide dó. Mary Ellen Bulger. Sgon tala hogans Mary Ellen Bulger kikni amach. Ní mór an cool body. Bel na man íon session. Tá ní chuidir eisiau seo le Tiobraid. Agus Holland sin ag Eva Bryan. Núna is gotí séir English gang na himbraí Ciarraí go an sinúna seo. Í baní lethe seansa scóracha, seansa chúlacha. Ó, bhfuil sí maidir tastan, ní sí lanta go fóil. Well, camera go chud a cool báid a beidir a láb lethe sin. Agus tá níorthaide sa cool báid a Mary Ellen Bulger. Seas na chúla tá siad a gáilina simar tean chuntateach. Eibreoidh siad amach a ceann seo ghine go duine. Tá sin is sigur man tá hir a chuidir le hop Craobh Evans. Craobh Evans. Ag an pass an ónan sin. Pass a linne semach an seo go dtí Eilish Lynch. Eilish Lynch agus tá Lia Boyle a hosan Chonsey gáil suas ach tá Wheelie an fel ní bhí tá sí stihin sin ag Jayden Lucy á go hálan ar fada Daniel builte go hádacha well rug sí ar a níorthid sin go háart sa spéad has sí hípol agus bhfuil heidir dreastanna rud agus chuil 8 gúlín déag go duna fórdinis. Dó ceardeag le náide dó. Lauren Fitzpatrick who the one ele. Beshi torsha genocht dat maar bugus meid. Die kan niet abul te maken kishin. O hosan kluffa. De bedaren is zich de eerste halde het hier wel. Die kist sa spaas in chin. Kan de bedaren hier gemaakt keer een felle al, maar we alle op score go chin alle kindjaar. Trust no Páirc gaan ze de kantje nach zich jaar gemaakt. Agus in me gife. Ifa de lijn valt in de show agus seo gan amach le ifa de lijn nach caiisi gal siar ríist agus ik séir sin a hogeal ánáid a hála an fáil. Ciarraí le rion Ciarraí líana. Tá Julia Curtin is tíochtasteach agus tá Jane Lynch is tíochtasteach. Number 19, Julia Curtin, replaced number 8, Anna Gallagher. And the Galway to me. Number 20, Jane Lynch, replaces number 12, Craobh Evans in me fort. So Har hier na cup. Dan weet je over de kind le cool body Ciarraí. Agus tá nimmer le tasíríist. Tá máiste glanta. Ní ríon na mó go fáileach tá máiste glanta, spá sin. Tíceach builte agus Ciarraí ggéileIonsaí, Mary O'Connell. Trastan seo. Ó rinne go duine inis, ceann na daoine teachtaíisteach an seo, Jane Lynch. Teach sa spás an sin ná siad beanna tá bhfáte leis an seo ag Ifa de Lán. Ifa de Lán a bolamach an seo go dtí Lucy, Jayden Lucy. Séar písa beag le hains Jayden na sin líochart go dtí ben chorcoríine níomh ní chrathúd. Níomh siúil a sin líochart. Tá go tí lúna teoí go dtí captain chief ro sé. Mary O'Connell inis. Agus go léon de fé Ciarraí na ríide, chuineal sellibh na pelle.
ó rinne go duine ó Canada díos ceann steach sa spásan seo bhfuil sí níimiiste an lán tasach a ríis tá Daniel ó léireach tá sí cáilte Daniel ó léire agus éidir le tá pedáir ní seo lán amach an tíim lína hála na tíbhile go fáil an lán tasach a líne sin me mar síle sin bell I mi tíocht amach chuní náid a cecht tá sí tíocht amach mar sin héana ó rinne go duine tá mar ágad siad fásaí ní smús go mór sa dáir le seachas an ví sa géide man immer te bitin tak op sa géide seo chugann te pedáir inis pa bhrála hab scóráil ní bhfuil siad scóra a gríise mar tá níor sin chuide bhád agus tá sí déalail tuga ag Eilís Lynch le nó Eilís Lynch ba drafar takeiste frisin sin Jane Lynch seo chugann inis haldar tíhile an fáil Julia Curtin go Ciarraí na rinionsaí seach sa spásan seo Bhfuil seansa le beidir go seansa béle chola cholann seo an lántasach agus anna hábhail ag ggóilbáide anna hábhail istíonn sin ag Lorraine Fitzpatrick agus éidirúla chun é i pedáirin in cáin seo lán amach. Seo go amach le pedáirin agus Angela McGuigan. Angela sáinní cá síáil siart an tí siart dín cúlbáide I ríist agus Lauren Fitzpatrick a bula trasla seo. ó rinne go duine. Ag bhfuil clufa cáilte go tá níorthóid cáilte freisina go tá clufa cáilte tá níorthóid cáilte agus tá níorthóid leis le Ciarraí. Agus seo chuganníad ó rinne go duine bhfuil seansa go ba scór bhfuil tuisteach sífar sé sífar trasna in seo go dtí Julia Curtin mach bí sa bagaile go dtí níomh Craobh nó níomh Craobh Níomh Craobh leis a bell, bhfuil níomh Craobh an ún tamil líon beagail in sí ag I me ró sin ráile I mí an fáil teachta sí an fós snóile. Mar de me an deachar go dtíbhreach íon amach. Tá chugann Ciarraí leis a bell a gcónaí. Ó rinne go duine an éiteach go deo. Sinis tá níomh Craobh leis a bell. Bhfuilte Ciarraí go dtí captain sífar sé. Sífar altíiste. Seansa scóra go beidir bhfuilte go háirdaigh sífar ó sé I chomhfuil cáin tá sí heidir drastal cúlína le ag sífar ó sé. Mar sin ní gúlí déag go na fórne. Gus í fáteachta pedáirin ach puinte sa géide agus puinte bháin sa dáile go dtí seo á fuinte sin bhfuil acu. Gus hartar 8 núméad nó mar sin fanta tá cic seo go Sna verheuging van Martaan zie ik gemaakt goed te daar Ciarraí. Maar ook Mary O'Connell, tieke sterkste spaas dat gewoon kansen roade. Agus voor heel heen ze kansen. Tieke gemaakt goed de 1-0. De Lauren Fitzpatrick. 8 núméad van te go heffigiúil. Dó cúdie gan na náide dó. Daar huile dínta Ciarraí. Agus tá Substitution on the Ciarraí team. Number 22. Kylie McGrath. Replaces number 4, Eilís Lynch. Eilís Lynch mi, Ciarraí McGrath, Kelly McGrath ste. Is het dan haar seo dhéanaan is ní fantach 7 me go léir. Siceach. Allar tíhile an fáilcinis. Tá pedáirin a taiste le hub. Bhráile hub scóir na róile sola go dtíocht an clufa seo. Tá chosin Ciarraí go mar tá beidir go seansan seo ag bheanna a dahad slát ní lárin chunig ceim líorthaí ar feasaice seach go dtí Ime marasí isteach sa spása sin bhaite leis gimme tréil sí cúil fan sí pointe. Heile testan Ime marasí leis a gúlín sin. Agus sin águs gúil trí chúlín is go bechláir na scór ach dó cúteag ag Ciarraí. Och gúlín déag atrap séanú me go le fanta. Ciarraí tíocht a ríist de tíise go fáir. Ime Costello past the creech Noonan Chineke go Jane Lynch tras na wood 1-0 go dtí Keith Schiffer sé a chalíorthóid cáilte cup agus seo go amach le pedáirin ó rinne go duine agus beidir
Hallar the tea well in the front. Lauren Cunningham in the hood. She's passing on. Agus tá bedar in the tiecht. Babhta up score all. Christy Crotty Ryan. Árann tí lína hallar the tea well again fort. Puki sos go das in chin agus shoch again to bedar and Babhta up cool. How we just cool. So Tony Phil has a chance to score bit. Just come more means hard. Well, she shouldn't castle. Oh, better than the cool ball there. Agus amach le. Up at east. Agus chat. Ciarraí already and see what they want to Leah Boyle. Leah Boyle. Rashkiti. Emma Costello. Shachoginish. Aoife Delan. Aoife Delan. Hold the tea well again fort. Real buntash to Eke. And you heard for the Rashid Roisin Rahley. Roisin. You heard that you forward got said in the Ciarraí Cúig, but to know that you Leah Boyle. The Rashid in Chinconcha got you Chief Roche. Chief Roche. Stack got you Rachel Dwyer. Thrust in the pot got you Jane Lynch. I was finished and you heard that Aoife Delan. Hallar the well again fort. Agus tuchan you heard Ciarraí Rash stoilem. Agus tuchan Ciarraí Rash Jane Lynch. Jane Lynch. A ball is Dachancha. John Ard. Kech will Conchin. Belling which she shouldn't move. Agus pointy. Trail to Chinnick Rachel Dwyer. Achamu with Hon Conchin. So Martian. You found that Kilometer Gullet. Lauren Fitzpatrick. Let's get him out. They may do this in Rotin Yavam. Oh, Tashishin got this in the Freya. Agus Hogan, Chief Roche, all the staff. Chief Roche, Gimmerton, you heard the Mach and Charles Bulta, good clothed father Stachan. Egg, Jane Lynch, Agus Coulinelle, Ciarraí. Coulinelle, those shady, not a tree, Agus at that Helen met Fanta. Moja, better, all no med better, my being no med hay now. She came out the bullet and you heard her call to reach the leg to Bedar in the Stoilem go well. Neil, the upper the apples into here and chin egg Murray Curly, after you heard the Mach or when you got in ish. The Federer Bachtan Tom in the night, good cart on score in the night, a color Horton 9 years dead the cart up. The Martian ends car wrong which is the trial if you want Matashi will your to hear hain. Babhta hope score no go well at a McKean if a long arm. Die goed Jacob, dat is ster. Trail should score and shot. Ran at the Haslat, Laura Cunningham. Die wordt echt gevoeld in mijn schie maken in de schie. Agus, McGuigan a ball hier, ja, ball te goed voor like Angela McGuigan. Agus, kan alle kunnen moe. Is van een score, dat was shit, je kan hij naar de 3. She came out the ball. Hier de Rachel Sostek, dat toog je wishin, toog je ruskepie. Well, Tom T still Kashi. He lagan the T stoyle, Mary Ellen Bulger. Pullen Mary Ellen Noachis to she and das. She can't just get either. What's your ashek to Pedar in Martian Hay? Was what's your ashek in Lawn Tosser? Emma Morrissey. We'll take you to Lauren Cunningham. In the Shudungi Laura Morrissey. Agassi Kate Cashman. Kate Cashman. Pulling Kate Ciarraí Shahigati, Emma Morrissey. Emma Morrissey, known as Kitty Van Larpart, Laura Morrissey. Agus Laura Morrissey, fella kick forward, quarter the Nicky let pass the hurt. Trail she pointed as she blocked attention after she dash let the pedar and you would one elle, Carl Morard, pulled to Stach, Sachlan, cool body stem, Agus Sanya Hortic, Mary Ellen Bulger, Shachog in the Mark like Ciarraí, would have one elle. The well in the Parkinish, yet on the Tashtel. Agus on Van, will near her deck, and will live at the Hochter. Imi, Mary O'Connell, Bullshire and Chimashi, Emma Costello down on Fátharta. Agus kicks here at Ciarraí. Agus to Pedar Dina Ahu. They will Hochti Gallin Moore, Tráchtaire.
Nisam cyta gymert, dymocht. Agus, I fydd y chochdi agos doelwm. Ac I stach I fydd y siach Sair English I mig yn ffordd. Gan yn hymryd I sari, Jacob. Cic Ciarraí yn y lle, tîr eich olar na Páirc. Tîr eich olar na Páirc. Substitution on the Tipperary team. Number 18, i.e. Alan Moore, replaces number 7. Reit, yr ffannach gymryd chwyl y hwrt cart agos ta. Ffyt os I rist agos Ciarraí agos y lirhwyd Jacob. Mae olar na Páirc, paswa agos stach sa Spás. Agus seach o gynnydd yr eist. Tal mor ard ystach I dro yn lantasach ach niw un y lantasach I gansyn. Mae'r ta na cwli hystyn sy'n agos seach o gynnydd machlet y pedar yn iawn y godyn yn yr. Wel ti nhw'n y Jacob gyti yma marasi. Ti'n y lirhwyd o ymach ta si pwc I sosecke. Agus cael ti eistach ach yn Árann Cunningham a bolus stach sa Spás yn siop. Ge yffys y gansio. A si bwylti godwna ag Anna Carey, it's for Tráchtaire Ciarraí with the one lip. Marie Curley, her ball on the chop. Agus. We're going to go down the east. Ciarraí Tráchtaire. And you're going to take Niamh Craobh. Trust in the Páirc you're going to Sneewy, could see Chief Roche, could see Daniel O'Leary, Mach, and she is Johnson, Thomas still on Brescia. Ciarraí gyda Daniel O'Leary, Trust on the Páirc, hansi gyda Leah Boyle is y bel, Daniel O'Leary rist, Trust on Chop, agos un eisiau Niamh Craobh, y twyd y ffas yn siog gyda Aoife Delan, chance a score, Ishalo Delan, ta'n contrin gyda mw, agos wyt gyda mach le cic Ciarraí cwg medr. Ní le muir ar aghfuil nó nach bhfuil, tá sé go leach a réanú sa stoilm go cic Ciarraí cwg medr atá go Ciarraí. Nú méid breise imrí. Dúr sé na cúlbáir níos le seo thógeal. Ní dóilm go dúrtha mar tá Daniel O'Leary go le thógeal. Dó séide go náide trí. Daniel O'Leary leis a ganseo. Cic Ciarraí cwg medr. Muir hér spáinte cén áit dócha sí an cic Ciarraí cwg gas. Seach o gynni. Daniel O'Leary. Bwylte go hardaice ach bwylte cámacha achas cumulaithe mar stoilm go beidir go bini an cic dearnach gan chlufa seo. Na beidir meach immer túháin eile. Tá bag nachánú méid caite. Agus an réitear ará, béinú méid eile an stoí mar tá nimmer til leannach le rai. Chansig de pedar an beidir puinte eile áil má chuinn siad a líorthúideach. Tá an líorthúid cáilte acab ach beidir go néireach lebaí áil I leis mar go le treitigus na tróta Anna Carey. Trasna go dtí cúlbáile Lauren Fitzpatrick. Bwylte núna cysúd yn ys gwydi Angela McGuigan agus seach o gynnyach le y pedar yn ys. Olar ydi wel yn ys. So, pas gyda strai beidir ach beidir gynnyach le Maria Curley I chwynaltysdi agus ta sy'n dyn tyci. Seach o gynnyach pedar yn ygol yn sy'n rist. Olar ydi wel yn gynffad gwyl chance a score beidir gyda treol ni si sio Bwylte go hard, Cechi wuli cansyn, a na chwlín fad yn sy'n achta sé lug, róbál agus ródhearnach ach chwlín anhaáfáte yn sy'n eigi te pedarin agus happy Árann Cunningham fwyd I sy'n un sy'n difriocht mar tá neadog séti ag an réitúid déidir chuil leis a glufa. Glufa leab eintíomhach carta bhí an agus bua cumsíoch ag Ciarraí agus itsan búcach sa géad chlufa Grúpa dó gyda Babhta hyn sy'n gaswyd fygyr ffad y tichtastech y dyn y cohardachos leis numero óga seo. Mar sy'n mar atá Ciarraí búcach á chóla go sé chwlín diag a Ciarraí séad a chwlín ag te pedarin. Weim sy'n gysio John, sy'n nhw'n yma.
Níomh Carmody, Staic sa Spórt, chance score, builte go hard, the bin chéad score go chlufa. Agus sé, agus is stoilm go bhí sífar sé. Bertit an líróid watha, tugann sin pass Staic chance beidir a chola bell chola Ciarraí Cole agus í Babhta a gáneal de hangaí agus an pass bhn sin chance score beidir. Machadís go dtí an lán tasach builte go hard, Staic agus cólín eile an sin ag Daniel O'Leary seo ag Níomh Carmody. Carmody Staic sa Spórt mé chóil, bhfuil chance chóil leidir mé chóil tá chance chóil agus í Babhta a gáneal de hangaí agus bedárann tá plé tá ún cóir na grithe cupach sé Ciarraí tá mór ardal Staic tá ceann sin stoilm an chumá céanna ú chance cin máin si deisithe builte go hard ag lán tasach Ciarraí bhfuil ceann sin agus cléide núna cléid tá chéad scór ag tar seach go gaineach Well ná trí grúti leis sé Ciarraí bhfuil le chance scór builte go hard agus cúlín anna deas in sin ag tipatá Daniel O'Leary macha hain sin sé gáin sin builte go hard má tá sí an be sí ítach bhúil sí casta Staic íhuiste stoilm go bhfuil ard cholín ag Jayton Lewis chance cholaice buil sí maidir tastan ní sí lanta go fóil Well, camera go chud a cúlbáide beidir a láse ag an lántasach agus an hábhail ag ggóilbáide an hábhail istín sin ag Lárainn Fitzpatrick agus éidir bhfuil chance scór beidir go tríal ní sí seo builte go hard Ciarraí bhfuil ceann sin an cholín ar fad in sin achta sé lug róháil agus ródhearnach